Kisah kapal hantu SS Orang Medan pernah viral pada masanya. Hingga kini ada misteri yang belum terpecahkan. Banyak peneliti yang tidak tahu kejadian sebenarnya di kapal itu. Berdasarkan kisah, kapal kargo milik Belanda ini ditemukan di Selat Malaka. Kapal ini mengirim pesan darurat yang aneh. Setelah ditemukan, ternyata semua kru kapal telah meninggal dunia. Anehnya, kru awak kapal yang ditemukan sudah meninggal disertai wajah ketakutan. Matanya terbuka, tangan dalam posisi mencengkram, seolah menghadapi sesuatu di hadapannya. Bagaimana menurutmu? Tulis di kolom komentar ya.